Aro pagiparang aro pilak ripengskarangko chingmotan ia somaini bako angko da·sin introduce ka·ataha, mai mingachim angko Jawin K Sangma anga da·o aganataha Listal Brown, dada Listal Brown-ni anga jonggipa ong·a. Indiba anga Congress-na da·o maini gimin ka·sroke anga ia biapona Congress-ona re·baachim anga na·simangna on·tisa agana gita sikchingenga. Chingmotan, chengoni anga bilsi 20 ong·e anga NPP-o P A Sangma baksa janggi tangaha aro bini baksa re·aha. Indiba, da·alo, maini gimin anga unoni ong·katskana government nora maina ultasa bide katpilska hete sabarangde angko jara solnaba donga. Chengoni angaba government-ako senge dongpaachim. Chakchike, chakchike donga. Bang·a angni gitrangko knaengnaba donga, maiba P A Sangmana tariako. Indiba, agatanaba taria, sonade sona, herade hera, ingipako taria, na angko agatana balgipa nina, agatako sona nina, indiba ananga dike ong·ja. Sonade sona, herade hera na, agatako anga nike ringani miksonganide, seng·gipinide bi·sade seng·a, matgipinide bi·sade mata ingipako ta anga aro, uni gimin sakode tariade taria aro, agatako sonan manchade ring·jaro. Indiba, anga da·o maini gimin anga ia biapona ibaha uko anga na·simangna aganatna gita sikenga. Da·o government ong·sang jokora mai daka. Alam alam bisongko government ong·kuja matingode MLA gimikkon grongna gita man·a. Aro call ka·ba ra·chaka. Indiba da·o man·chade MLA ong·sang jokora, maiba government riksang jokora, grongnaba man·jajok, nang·nandako dakenoba dakjajok, andakako ka·genoba ka·jajok, gimikan lecturer, bisi kam ong·jajok. Uni gimin anga da·o, na·simang baksa ong·pana gita sika, uni gimin anga jegita krengenioba, jegita indakko angna kam ka·pabo ine dakenioba angna mamung kamko on·jahani gimino. Anga da·alo ong·katna gita nanga ga·aka. Uni gimin an·chingde a·gilsako janggi tanganio, maiko dakna nanga, an·ching an·tangtangna, maiko man·pagen inesa an·ching candidate-rangko ja·rikachim. Indiba anga uko dakanio man·jaode, anga maina bisong baksa donggen ine anga, government-ba man·ong, jeba dakong bisong jeke man·echang, bisong khandanni rasa man·e cha·aia. Una agrede gimikan man·e cha·ja. Uni gimin public-na ka·sagipako, public-na nirokgipako, anga nangani mingna anga da·alo ia biapona, government-oni ong·katsrangemingna, anga da·alo an·chingni Dr. Mukulko ja·rikna gita anga re·ongkatenga ripengrang. Uni gimin anga na·simangna git mingsa ring·atgen. Ismang kita latpaijokma. MP atat namara.